Herkese merhaba. Bu bölümde ben konuşuyorum, Çiğdem soruyor. Ben çok horluyor muyum? Çok yorulduğunda, zor bir gün geçirmişsen, evet. Benim horlamamı kesmek için Mesela normal şartlarda beni böyle kaldırıp uyandırsan ben bir daha uykuya dalamam. şöyle yapıyordu bak. Hafif uyarılar veriyor. İyi de ben Sağa dön, kardeşim sola tilki dön. Biraz uykusundayım. küçük. Ulan bir uyanıyorum deprem oluyor zannediyorum. İnsan kocasını sevgiyle yani yumuşak bir temasla kocacığım Bir kere yan değil ki dön. birkaç Yan. kere. Ama bu nedir kardeşim böyle? Bu nedir yani? Horlama sosyal bir hastalık. Uykuyu bölen, bozan çok önemli bir durum horlama yani. Hem nefes alma sesi olarak hem de bazen apneye girdiği zaman da ama bir şey oldu, bir şey olacak endişesine giriyor insanlar. Ne demek uyku apnesi? Uykuda nefesinin durması demek. Ağzı açık kaldığı zaman hastanın mide çalıştığı için büyüme hormonu sekresyonu düşüyormuş. Özellikle gündüzleri uzun yol şoförleri, tır şoförleri, kamyon şoförleri, otobüs şoförleri, Trafik evet, açısından çok bunlar önemli. çok önemli. Bize Çünkü de yansıyor evet, sonuçta. evet. Burun ameliyatı eşittir horlama düzelir değildir. Bazen de böyle daha basit şeyler takıyorlar işte burunların açısını değiştirmek için. Katıl test deniyor zaten. Burnunuz daha da rahatlar. Ameliyat oldukları zaman işte bu dil kökü işte senin anlattığın şekilde ne kadar sürede iyileşiyor bu hastalar? Tükürük salgısı var, yutma refleksi var, beslenmen Yani gerekiyor. yutarken ağrı Dolayısıyla olma şansı var. ciddi bir haftalık bir süreç var. Evet, oksijen çok önemli. Sonuçta yakıtımız her türlü. Hatta şöyle bir şey var. Mesela osteoporozla ilgili bile iyi oksijenlenmediği zaman işte bu uyku apnesinde bile osteoporozun daha çok olduğu gösterilmiş Uyku apnesi varsa hastanın genelde fibromiyajisi oluyor. Kas ağrısı, eklem ağrısı oluyor. Huzursuz ayak hareketi oluyor. oluyor. Koroner kalp hastası olma riski Tabii artıyor. ki daha fazla. Tansiyon hastalarının tansiyonla ilgili sıkıntıları artıyor. Uyku apnesi, horlama ile ilgili sorularınızı bana sorunuz. Çiğdem Hanım'a da öyle selam verin. Herkese merhaba. Bu bölümde horlama ve uyku apnesini konuşuyoruz. Ben konuşuyorum, Çiğdem soruyor. Çiğdemciğim ben çok horluyor muyum? Ne cevap versem? Doğruyu söyle. Doğruyu mu söyleyeyim? Yani sen çok yorulduğunda, hani böyle çok zor bir gün geçirmişsen, evet ama yani normal şartlarda çok horlamıyorsun. Eskiden bundan ben uyarana kadar arada horladığım oluyordu. Çiğdemciğimin benim horlamamı kesmek için şöyle yapıyordu bak. Ulan bir uyanıyorum deprem oluyor zannediyorum. Dedim ki Çok ani neden hareketler yapıyorsun. neden beni dürtüyorsun? Neden dürtüyorsun? Hı. İnsan kocasını sevgiyle yani yumuşak bir temasla kocacığım Bir kere yan değil ki dön. birkaç Yan. kere. Ama bu nedir kardeşim böyle? Bu nedir yani? Sonra neymiş? Hayır. Ben uyanmayayım diye yastığımı Evet oynatıyormuş. sen yani mesela normal şartlarda beni böyle kaldırıp uyandırsan ben bir daha uykuya dalamam. Ben de sana böyle hafif uyarılar İyi veriyorum. de ben Sağa dön, kardeşim sola tilki dön. Biraz uykusundayım. küçük Böyle küçük ayarlar aşağıdan böyle yapıyor. dirt ki horlayan bir insan değilim yani. Hani çok nadiren olan bir şey bu. Ee, evet. Evet. Horlama sosyal bir hastalık. Karı koca arasında çok büyük dert, çok büyük sorun. Özellikle Evet. kocalar, Tabii. özellikle kocalar bunlar hep kaçıyorlar. Hep bana gelen Hmm. hastalar hep eşleri, kadınlar zorla kocalarını getiriyorlar. Ama uyku çok önemli bir şey. Uykuyu bölen, bozan çok önemli bir durum horlama yani. Hem nefes alma sesi olarak hem de bazen apneye girdiği zaman da ama bir şey oldu, bir şey olacak endişesine giriyor insanlar. Nefes almıyor Ya hasta. sen o endişe girdiğin aşağıdan sürekli bir... Sende apne olmuyor canım. Şimdi bak bu konu çok önemli bir konu. Gerçekten çok önemli bir konu. Neden? Uyku apnesi ne demek uyku apnesi? Uykuda nefesinin durması Durması. demek. 10 saniyeden 10 saniye ve üzerinde nefesini tutmak demek. Şimdi bizim için asıl önemli olan aslında bu. Yani biz kulak burun boğazcılar olarak uyku apnesini tedavi etmek istiyoruz. Tabii ki horlama da beraberinde düzeliyor, tedavi oluyor. Şimdi bence konuya şöyle başlamak lazım. Önce temelden başlamak lazım. Bir Nedenleri gibi. insan neden horlar? Evet. Neden horlar? Tabii ki body mass index çok önemli. Kilonuz çok önemli. Morfolojik yapınız çok önemli. Boyun, gıdık yapınız çok önemli. Hormonal değişiklikler çok önemli. Mesela menopoz dönemi Evet, kadınlar da kadınlarda, horluyor. Doğru söylüyorsun. erkeklerde belli bir yaştan sonra bunlar gerçekten bizim metabolizmamızı etkileyen, oradaki kas yapısını etkileyen, oradaki dokuları etkileyen faktörler. Şimdi bana hastalarımız geldiğinde, başvurduğunda genelde hanımları diyorlar ki hocam, kocam ölecek zannediyorum. Sürekli nefesini tutuyor.
işte çok horluyor. Ayrı odalarda yatmak zorunda kalıyoruz. Hakikaten de sosyal açıdan da çok ciddi sorunlar. Evet. Nasıl değerlendiriyorsun böyle bir hasta? Kapıdan girdiği zaman anlıyorsunuz yani sen zaten. Hasta şikayetini söylemese bile horluyor, horlamıyor diye farkında olabiliyorsundur diye tahmin ediyorum görünüşüne Tabii göre. şimdi dediğim gibi hastanın görünüşü genelde uyku apnesi olan hastalar kısa boylu, tıknaz, kalın boyunlu Evet. hasta grupları. Ancak arada böyle gerçekten body mass index ile ilgili ciddi sorun olmayan nadir hasta grubumuz da var. Hı hı. Ama şöyle baktığımız zaman horlama ve uyku apnesi hastalığı aslında bütün solunum yolu traktını etkileyen bir hastalık. Yani sadece burunla alakalı değil. Burun ucundan başlıyor. Burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademciklerin bölgesi, dil kökü. Bu bölgenin hepsi işin içine giriyor. Hepsi işin içine Evet. giriyor. Bir şey soracağım. Çocuklarda horlamayla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Hani erişkinler Şimdi haricinde. çocuklarda horlama mekanizması ve uyku apnesi çocuklarda da çok sık görüyoruz. Çocuklarda daha çok geniz etine bağlı ve bademciklere bağlı oluyor. Çocuklarda sorunu çözmek daha kolay Evet. aslında. Ama çocuklardaki horlama ve uyku apnesinin tedavisi de çok önemli. Çünkü büyüme hormonu açısından Ben ona çocukların lafı evet getirmek derin istedim. uyku bizim için o kadar önemli ki çocuğun büyümesi için uyuması lazım. Şimdi şöyle ağzı açık kaldığı zaman hastanın ya da çocuğun tükürük salgısından fazla salgılandığı için mide çalıştığı için büyüme hormonu sekresyonu düşüyormuş ve çocukların işte atıyorum boyunun uzamasıyla ilgili birçok büyük farklılıklar oluyormuş. İşte ikizlerle ilgili bir çalışma vardı onu okumuştum ben. İkiz hastalar yani aynı yumurta ikizleri. Biri işte ağzı tam kapanıyor, hiç horlamıyor, uyuyor bir çocuk. Diğeri ağzı açık kalıyor. İşte bir sene sonra işte bu pandemi döneminde olmuş sanıyorum. O yüzden ikisi arasında öyle bir fark var. Aralarındaki boy farkı yani 4-5 santim ölçecek kadar olmuş. Büyüme hormonunun eksik kalmasından dolayı. Yani horlamayı sadece sesi işte uyuyamıyor vesaire düşünmemek lazım. Tabii. Çocuğun boyunu işte Matematik büyümesini zekasını bile etkiliyor etkileyen bir aslında. şey. Aritmetik bakış şeyini de değiştiriyor. Şöyle ki çocuklarda mekanizma dediğim gibi daha çok geniz etine ve bademciklere bağlı. O yüzden özellikle 6, 7, 8 yaş grubu çocuklarda bazen bir görüyoruz. Biz onlara öpücük bademcik diyoruz. Kissing tonsiller. Anne babaya diyorum ki ben bu bademciklerin alınması lazım. Diyor ki çocuğumuz hiç hastalanmıyor. Evet hastalanmıyor olabilir. Ama bademcikler o kadar büyük ki çocuğunuzun büyümesi gelişmesini engelliyor ve ciddi sıkıntılara yol açıyor olabilir. Çocuklarda mekanizma biraz daha kolay, Hı hı. biraz daha tedavi edilebilir. Her çocuğu uyku testine sokmaya gerek yok. Bizim özellikle çocuklarda eğer muayene bulgularında bir sıkıntı olmadığı halde apneleri varsa santral bir apne olma olasılığını ekarte etmek için uyku testine sokuyoruz. Hmm, Şimdi bir de santral apneler var. evet. Yani nörolojik apneler var. Şimdi biz tabii ki hastalarımız bize geldiğinde önce kulak burun boğaz muayenesini yapıyoruz ve o kulak burun boğaz muayenesinde periferik nedenlere bağlı. Yani burun, boğaz, geniz bölgesindeki apneleri test edip muayene edip görüyoruz. Ama eğer bir santral apneden şüpheleniyorsak mutlaka ve mutlaka uyku testine Hı sokmak hı. lazım. Ya da hastanın muayene bulgularına baktığımızda ağır bir uyku apnesi varsa hastada ve sorun daha çok dil kökündeyse mutlaka uyku testine gönderiyoruz ki uyku testi bu işte altın standart. Uyku testi ne demek? Uyku testi bir cihaz bağlanıyor size ve o cihazda işte sizin her şeyiniz ölçülüyor. Bir tek rüyalarınızı görmüyoruz ama rüya gördüğünüzü bile görüyoruz aslında ki artık günümüzde bu akıllı saatlerle, elinizdeki akıllı telefonlarla bile uyku sürekliliğinizi çok Evet, güzel bir evet. şekilde en Bakabiliyorsun. azından tarama amaçlı yapılabilir. Tarama amaçlı ne olduğunu orada Görebiliriz. görebiliriz. Ki şimdi özellikle erişkinlerde sabah yorgunluğu, gün içerisinde uyku hali, akşamları televizyon seyrederken uykuya dalma, iş yapmama isteği, halsizlik bunlar hep bu uyku apnesinin Tabii. sonuçları. Çünkü siz gece derin uyku uyumanız gereken zamanda yoruluyorsunuz aslında, dinlenmiyorsunuz. Ve apneye girdiğinizde nabzınız önce düşüyor, sonra yükseliyor. Düşünsenize nabız aralığınız açılıyor, kalp kasılma şiddeti artıyor, tansiyonunuz yükseliyor, kanlanması gereken, oksijen gitmesi gereken organlara daha fazla oksijen gitmesi için vücut bir efor sarf Evet. ediyor. Dolayısıyla bu senin gün içerisindeki yaşantına yansıyor. Yansıyor. Evet. Özellikle
gündüzleri uzun yol şoförleri, tır şoförleri, kamyon şoförleri, otobüs şoförleri, Trafik evet, açısından çok bunlar önemli. çok önemli. Bize de Çünkü yansıyor evet, sonuçta evet. Yani hepimize. sen istediğin kadar usta şoför olabilirsin. Tek elle bir kamyonu, tırı çok rahat, güzelce kullanıyor olabilirsin. Ama apne demek, gece yaşamış olduğun apnelerden dolayı gün içerisinde ani iç geçmeleri yaşayarak ciddi kazalara neden olabilirsin. Tabii. İç kazaları olur, trafik kazaları olur ki biz en son konuştuğumuzda trafik müdürümüzle kazaların %70'inden fazlası, özellikle bu İç kamyon, geçmeyle. otobüs, hepsi apne ile alakalı. O yüzden bununla ilgili Avrupa standartlarında, Avrupa Birliği uyum sürecinde yapılması gereken şeyler Hı var. hı. Şimdi şöyle bir şey oluştu. Hemen ona değineyim. Bütün bu uzun yol şoförleri şimdi panik oldu. Bende apne var ama gizleme İhtiyacı. ihtiyacı hissediyor. Hayır. Apneniz varsa ve tedavi olduysanız siz ehliyetinizi kullanmanızla ilgili, araba kullanmanızla ilgili bir sıkıntı yok. Yok. Burada tedavi seçenekleri var. Siz uyku testinizi yaptırdınız, kulak burun boğazınıza muayene oldunuz. Uyku testi standart mı yapacaklar uzun yol şoförlerine? Şu anda öyle bir uygulama var mı? Onu Şu anda yapıyorlar. onu tamamen böyle standart bir kural haline getirmediler Hı. ama normalde sağlık raporu almak için doktora gittiğinizde ehliyetinizi yenilemek için, eğer hekim arkadaş şüpheleniyorsa sizi uyku testine Gönderiyor. yönlendiriyor. Hı hı. Ama şüphelenmesi lazım. Evet. Ee, Bunun için de oradaki o değerlendirme yapan hekim arkadaşlarım da bu konuda biraz daha uyanık olması Evet. gerekiyor Daha açıkçası. Ee, bilinçli olmak lazım. Bilinçli olmak gerekiyor ve o değerlendirme sonrasında, uyku testi sonrasında biz kulak, burun, boğaz muayenesini tekrar yapıp tedavimizi Uyguluyorsunuz. uyguluyoruz. Ama burada sanıyorum ki insanların bundan biraz kaçınmalarının sebebi bu horlamanın işte uyku apnesinin tedavisinin o kadar da belki basit olmaması ya da hayat standartlarını bazen değiştirmesi gerektiği için. İşte mesela en büyük şeylerden bir tanesi de bir kilo vermesini öneriyorsunuz. İşte hani çok böyle obezse hasta işte dil kökü sarkıyorsa vesaire kilo vermek birazcık yardımcı oluyor diye biliyorum. Sen tabii şimdi daha iyi anlatırsın Şimdi bize. benim bu 2003'teki tezim de 9 Eylül Üniversitesi'nde. Kilo vermek kesinlikle tedaviye Hı hı. yardımcıdır. Mutlaka kilo vermek bu işin esasıdır. Ancak orada öyle bir kısır döngü var ki, uyku apnesi olan hastalar kilolu, kilolu hastalar uyku apneli, apneli olduğu için kilolu. Evet. Yani o döngü devam ediyor. O Kilo döngüyü bir vermesi de yerden, zorlaşıyor değil evet, mi? döngüyü bir yerde kırmak gerekiyor. Hı hı. Biz bunu ancak radikal kilo verenlerde, yani obezite cerrahisi geçirip bir anda 30-40 kilo veren hastalarda aslında o değişimi çok güzel görüyoruz. Görüyorsunuz. Ama diyetle çok uzun sürede kilo vererek o uyku apnesinden kurtulmak mümkün değil. Hmm. Değil. O zaman diyeti de zorlaştırıyor. Yani Tabii. kilo Çünkü vermesini de insülin direncim zorlaştırıyor. var. Hı hı. Çünkü NAD depoların Evet. yeteri kadar değil. Gece onun fizyolojisini daha önce Hı hı. konuşmuştuk, anlatmıştık. Hı hı. Yani gece açlığı oluyor, gece uyanıyor sürekli, ağzı kuruyor, dili damağı kuruyor. Tedavi, yani tanıyı koymak çok önemli ama bak, bir kez daha vurguluyorum, çok önemli. Burundan kaynaklanan uyku apnesi olmaz. Hı. Mutlaka aşağılarda bir yerlerde daha sorun vardır. Çünkü klinik yapan bir hekim olarak, aktif hasta bakan bir hekim olarak hep şunu görüyorum hastalarda. Burun ameliyatı oldum, horlamam devam ediyor. Burun ameliyatı oldum, horlamam devam ediyor. Arkadaşlar, burun ameliyatı eşittir horlama düzelir değildir. Kulak, burun, boğazın bütün üst solunum yolu traktının değerlendirilmesi Verilmesi gerekir. gerekir. Hı hı. Ya da sadece küçük dili kısaltmak, küçük dili boyunu halletmek de horlamayı kesmeyebilir, uyku apnesini kesmeyebilir. Buradaki en önemli yer dil kökü. Hı hı. Daha önceki çekimlerimizde var. Böyle bizim bir maketimiz var. O makette ben gösteriyorum. Çünkü konumuna göre o bölgeyi tedavi edip ameliyat edebiliyoruz. Hı hı. Ama sorun dil kökündeyse de o zaman hastalara CPAP maskesi dediğimiz veya BiPAP maskesi dediğimiz Maske maske takıyorlar. Hı tedavisi hı. veriyoruz. Bazen bu tedaviler sosyal açıdan, o maske tedavileri hastaları birazcık zorluyor olabilir. Ama sonuçta uzun ve sağlıklı yaşamak için bu tedavi olmanız şart. Şart tabii. Şart. Bazen de böyle daha basit şeyler takıyorlar işte burunların açısını değiştirmek için. Hı hı. Onlar etkili oluyor mu? Ya burun bandı, yani kim Hı hı. burnunu şöyle açsın, buna Cuttle test deniyor zaten. Burnunuz daha da Evet. rahatlar. Orada bir nazal valv açısı var. Onu açtığınız zaman rahatlatır. Daha fazla Belki oksijen almak gibi bir şey belki mi yani? evet, tabii ki. Hayatın temeli oksijen sonuçta. Aynen. Burundan rahat nefes almak için
kullanabilirsiniz o tür aparatları. Hiç bunlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama bu sizin günlük yaşantınızı arttırır. Akşam uykuya dalışınızı rahatlatır. Ama apne ya da ciddi bir horlama problemi varsa Onu siz yine düzelteceğiz. uykunun ilerleyen saatlerinde e, Apneye girersiniz. apneye Hı hı. girersiniz. Şimdi bununla ilgili ben klinikte çekmiş olduğum hastalarla ilgili birkaç tane video var. Ben Ceren'e Hı söyleyeyim, hı. onları da paylaşalım. Horlama ve uyku apnesi hastalığı sadece karı koca arasında sorun yaratan bir hastalık değildir. Mutlaka tedavi olması gerekir. Mutlaka bizim diğer videoları aşağıya koyuyoruz. Lütfen onları da izleyin ve herkesin bilinçlenmesi gerekir. Peki ameliyat oldukları zaman işte bu dil kökü işte senin anlattığın şekilde ne kadar sürede iyileşiyor bu hastalar? Hani en azından fikir olsun. Horlama cerrahisi olmayı düşünenler için. Eğer cerrahi indikasyon Hı varsa hı. hastada, bak çok önemli, cerrahi indikasyon varsa yaptığımız ameliyat, özellikle o boğaz bölgesine yapmış olduğumuz ameliyat, robotik cerrahiden de destek alıyoruz zaman zaman dil köküne ulaşmak için. Gerçekten çok zor bir ameliyat Evet. hasta açısından. Yani öyle İyileşmesi kolay kolay değil. bir ameliyat değil. Çünkü ağız içinden yapmış olduğumuz bir ameliyat olduğu için tükürük salgısı var, yutma refleksi var, beslenmen Yani gerekiyor. yutarken ağır acı Dolayısıyla olma şansı var. ciddi bir haftalık bir süreç var. Hı hı. Yani o bir haftalık süreçte hastalarımızın yumuşak gıdalarla beslenmesi, diyet yapması, kan sulandırıcı, sigara, alkol hiçbir şey tüketmemesi lazım. Ve biz o hastaları ameliyat ettiğimiz zaman biz de 7/24 klinikte alert haldeyiz. Hastalarımıza da diyoruz ki Kanama şehir olabilir. dışına Çok çıkmayın, sıkıntı olur. yurt dışına çıkmayın, öyle köye möye gitmeyin, şehir merkezinde olun. Çünkü ani bir kanama olduğunda en kısa sürede müdahale edebilecek sistemi kurguluyoruz. O yüzden benim kliniğimde bu sistem kurgulanmış vaziyette 7/24. Ameliyat sonrası zor. Evet, bazen hastalara şu seçeneği sunuyoruz. Ameliyat olup tedavi olabilirsin. Ama CPAP cihazı da seni tedavi edecek. Ya hayat boyu CPAP takacaksın, Çakacağız. hiç ağır acı çekmeyeceksin, Ama yoluna devam evet, edeceksin, bir maskeyle uyuyacaksın maskeyle sürekli. uyuyacaksın. Peki o maskeli sağa sola döndüğüm zaman sırf meraktan soruyorum yani rahat edebiliyor mu hastalar? Şimdi Hep teknolojide böyle mi? mi yatması Hayır, hayır. gerekiyor? Şimdi o maskeler artık cihazlar küçüldü, daha Hı hı. sessiz. Ondan sonracıma nemlendiricili, burun maskesi, ağız maskesi, ağız burun maskesi. Hastalar bunları taktığı zaman aslında hareket edebiliyorlar. Evet, ilk uykuya dalarken ki bir anda böyle hani normal böyle yüzü koyun yatan bir insan için zorluk Hı yaratıyor. hı. Ama sonuçta eğer sen bu maskeyi takmazsan Tabii ya ki kalbin ya o ayrı bir şey. anlatabiliyor muyum? Öyle Evet. olduğu zaman Yani yani kar sonuçta zarara baktığın zaman tabii sonuçta ki ama sonuçta konfor zor. açısından merak Ama ettim. şimdi aslında her şey bak bu hastalıkların içine girdikçe her şey nereye dönüyor? Bizim ilk bölümlerdeki Evet. anlattıklarımıza geliyor. Yani menopozdaki kadının Oksijenlenme. andropozdaki erkeğin kas gücünü arttırması lazım. Boyun ve gıdık bölgesinin yağlanmaması Evet. lazım. Boyun gıdık bölgesi nasıl yağlanmaz? Nasıl yağlanmaz? Hareket ederek, spor yaparak. Sadece diyetle değil, fiziksel Tabii ki egzersizle. Sen spor. şimdi hani geçen bölümde konuştuk ya. Hı hı. Yani kas gücünü arttırmamız gerekiyor. Her türlü. Kas gücü artacak ki yağ oranın düşecek. Beslenmenin ona göre. Aslında bu bir süreç yani yıllar içinde. Yani biz önlemlerimizi alırken hep bunları düşünerek alıyoruz bu Tabii önlemleri. kısa vadeli değil yani uzun Tabii. vadeli. Her zaman uzun vadeli düşünmek lazım. Evet. Oksijen çok önemli. Sonuçta yakıtımız her türlü. Hatta şöyle bir şey var. Mesela osteoporozla ilgili bile iyi oksijenlenmediği zaman işte bu uyku apnesinde bile osteoporozun daha çok olduğu gösterilmiş. Yani olayın temelinde vücudun asitlenmesi olduğu için oksijen azsa daha fazla sinüs. Sen uyku apnesi yaşadığın zaman bütün vücuduna yani sadece tek böyle horlama işte kalp vesaire değil kemik sağlığı bile etkileniyor. Yani bir bütün olarak düşünmek lazım. Tabii şimdi uyku apnesi varsa hastanın genelde fibromiyaljisi oluyor. Kas ağrısı, eklem ağrısı oluyor. Huzursuz ayak hareketi oluyor. Oluyor. Koroner kalp hastası olma riski Tabii artıyor. ki daha fazla. Tansiyon hastalarının tansiyonla ilgili sıkıntıları artıyor. Yani o kadar çok aslında nöroloji, göğüs, kardiyoloji, Birbirine her fizik şey bağlantılı. tedavi baktığın zaman hepsinin altında uyku apnesi var. Evet. Ve günümüz toplumunda en büyük sorun ne? Obezite. Hı hı. Ve bu maalesef giderek artış Artıyor. gösterecek bir süreç. Yani bugün bu programda, bu bölümde En uyku azından evet, apnesinden, uyku apnesinin horlamadan önemini kısaca bahsettik. Daha vurguladık. içeriği olan
uygulamalarımızı yaptığımız videolarımız var. Short videolarımız, uzun videolarımız var. Lütfen onlardan ayrıntılı olarak izleyip öğrenebilirsiniz. Ama yine de sorularınızı lütfen aşağıya yazınız. Uyku apnesi, horlama ile ilgili sorularınızı bana sorunuz. Çiğdem Hanım'a da öyle selam verin.